أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الفصل الثالث. عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار. رواه مسلم. Üçüncü fəsil. Ubadet ibn Samit radıyallahu ta'ala anhu'da rivayet kılındı dedi ol zat. Anladım ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den deydi. Bir ademiki guvalık verse şuna dep ki cezmen, şen, Allah'dan başka hiç qanday bir ilah yok. Ve cezmen Muhammed aleyhisselam Allah'ın elçisidir. Digerliki guvalık verse, mene haram kıldı Allah Teala o kişiye dözahni haram kıldı dedim. Dözahni yani uçan özü dözakka kirish mangu dozakka kirib qilishni meni nima qiladi harom qiladi deydi endi. Biz endi Mishkatul Mesabi degan kitobni mana o'qiyapmiz. Kitabul Iymon degan shu kitobni o'qiyotdik. Uningki endi birinchi fasl va ikkinchi fasl tugadi. Hozir endi üçüncü fəsilə gəldik. İmam Bəğvi rahmetullahi aleyh, İmam Təbrizi rahmetullahi aleyhniki ikisi təsnif qılğan kitab. Yani asasen İmam Bəğviniki. Mən İmam Bəğvi rahmetullahi aleyh birinci və ikinci babda, mən birinci babda səhih, yani siha yedisini ekremi qoyman, hər babqa əlaqədar olğan. İkinci babqa hisan deb qaralğan qalğan kutubu sittidi, yani kutubu sünne. Ninki şu sahih deb qaralğan, sahih hisan deb qaralğan hadisini men əklmən deganti. Men o nim qildi hozir Allohning rahmati bilan meni muvaffaq qilishi bilan o ikki bab tugadi. Endi İmam Təbrizi rahmetullohi alayh mana bu mesabi sünneti yo'q 3-bab batdi. Men 3-babqa mana bu mesabi sünne olğan İmam Bəğvi rahmetullohi alayhniki yo'q 3- babını men uşq, men qo'shdim. Bunun da mana shu İmam Bəğvi rahmetullohi alayhi ray qilgan birinchi bo'lib nima sahih hadis, undan keyin hisan, ya'ni shart deb o'qidik-ku. Mana shu hadisga ray qilib men birinchi bo'lib shu yana İmam Buxoriy va İmam Muslim rivoyat qilgan. Undan keyinki andan keyin o nimqandiki undan keyin hisan deb qaralgan va undan keyinki andan keyin asar deb yana qaralgan tabiillarniki men mushundaq so'zlarini men 3-babga meni qo'shiman deganti. Endi bu 3-babniki o'zi shu İmam Təbriziniki qo'shgan 3-babchu shu endi. Endi fasl degan bilamiz endi. O faslniki lug'at ma'nosi ayirish degan gap. Endi 3-bi ayirish. Yani 3. bülek deymiz o Uyg'urchaniki nimasida shu. Endi burungi davrning o'zida ana oldingi darsimiz degandek bir kitob yozsa u kitob deb ataladi. Undan keyin kitob deganni biz bilamiz. Ichidagi ana mazmunniki ichi bir qancha tur, bir qancha mazmundan tarkib topgan. Yani kitobning ma'nosi lug'at ma'nosi majmu, ya'ni yozish orqali jamlagan degan gap. Buni kitobda aytdik. Undan keyin yana kitob deb qo'yib, undan keyin bob deb qo'yib, undan keyin fasl deb mushundaq nima qildigan odat bor. Mana shu kitobni yozdigan yozuvchilarniki shundaq nimalar bo'ladi, burungi kitoblarda odat bo'ladi endi. Endi an Ubadet ibn Samit radıyallahu ta'ala anhu'da rivayet qilindi. Endi an Ubadet ibn Samit dedi uçadı van ekamidi. Uçaniki üzrə bu yuqoriga atib emas, ammo a fasl bo'lgan bo'lgandan a bu yerda keltirgan a 2 fasl, 3 1 fasl bilan ma faslning ikkisiniki o'ttirisida o'xshamaslik bor. O'zi ayrim kelgandan keyin ham faslniki o'zi ayrim degan gap bo'ladi. Unda bo'lgandan keyin ayrim yuzsida shu va akamagan gap. Asli va akasi bo'ladi endi. Dedi bu Ubade Samit radıyallahu teala anhu. Anladım ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den deydi. Hem de deydi o zat, deydi o Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men şehide. Hem de mayada hem de en Ubade Samit radıyallahu teala anhu kâle. Yani kâle. Onunki tehditlik zimir Ubade Samit'e yanıdı. Hem de Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem degan qoliniki nemisi maquli deymiz. Hem de semiye. Semiye degan nima? Yani semiye yesma'u sem'en. Bu anladı degan gap. Anladı degan gap nimani anglaydi bir adam? Bir adam kitapni yoki uyni yoki tamni yoki telefonni anglamaydi. Shuning ichida chiqqan gapni nima qiladi? Anglaydi. Ana o'g'aldikin mayadamdi anladım ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem din degandiki Peygamber sallamning jismi hamdi jismidan anglamaydi. Peygamber sallam nimasini anglaydi? Gapini. Yani sami'tu kalame Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani anladım ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemning so'zini degan gap endi. Endi bu yerda sami'tu bu jiq keladi hadisda. Endi sami'tu fil fail oldu. Unda o'g'andiki Resulullahi muzab zaplay uniki nemisi o mef'uli bo'ldi. Xo'sh. Ana o'g'andiki yaqulu nima? Yaqulu. Yaqulu kelgan vaqtdagi o'zidan buningki tarkibi kelgan vaqtning o'zida ulamolarimiz buni ikki xil ko'z qaraydi. Sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asli bu sami'a degan bir mef'ulga ta'di qiladigan, ya'ni mutaaddi bo'lib tajovuz qiladigan pillarning qatori. Ikki mef'ul ketmaydi. İki mef'ul ketmaydi. Bu ikki mef'ul ketish qabuldir. Apal qulub va apal qulub o'xshaydigan a'ta deydigan, mana kasa deydigan pil deb o'qiyapman. Shu qatorda bo'lsa, andikin u pillarniki o'zi ikki mef'ulga nima qiladi? Tajovuz qiladi. Endi bu yerda sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamniki o'zining ba'zi olimlarimiz bu ikki mef'ulga tajovuz qilgan pillarning qatoridan. Ya'ni yaqulu degan, ya'ni sami'tuniki jumla nimasi bo'ladi? Mana ikkinchi mef'ul bo'ladi. Ya'ni Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zini angladim deganligini, ya'ni deydu deganligini mushtaq angladim degancha bo'ladi deydi. Ba'zi odamlar yo'q, bu sami'tu fil fa'il Rasululloh sallallohu alayhi vasallam degan, bu yerda yalaqi ani muzabzal mef'ul bo'lgandiki yaqul uningdan hol bo'ladi deb mushtaqchu deydi endi. Endi yaqulu hol bo'lgan vaqtning o'zida uniki zil hol qavm ashu sami'tu Rasulullahi degan ashu yalaqi Rasululloh degan mef'ul bo'ladi. Mef'ul zil hol bo'ladi. Uniki tahdidki zibir ana ashu jumla bo'lgan vaqtning o'zida zil holga yonig'a mutlaqo bir zimir bo'lishi kerak deb o'qigan. Endi yaquluniki tahdida bir nima bor u yerda bir zimir bor, u zimir u zil hol, ya'ni holniki egisi bo'lgan narsa qavm mef'ul Rasululloh. Bu yerda endi hol bo'lgan vaqtning o'zida mutlaqo shu holninki zil hol bo'lishi kerak. Ya'ni zil hol deb o'qidik endi hol bir gap, holninki ya'ni zil hol degan zil degan egisi. Ya'ni hol degan nimadan hol bo'ldi? Uniki egisi qav, qonidan hol bo'ldi. Deganlikda ya fa'il ya mef'uldan nima bo'ladi? Hol bo'ladi, ya'ni zil hol degan shu. Shuni topmoq bir qadar nima u tesarak endi. Endi men şahide en la ilaha illalloh degan bu yerda yalaqi a yaquluniki maquli, ya'ni Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamniki so'zi, ya'ni matni hadis degan cho'm mushamdi. Matn hadis deymiz g'o endi, matn hadis mushu. Endi men degan fe'li shart, ya'ni nima ism shart, o şeyde uniki nimasi bo'lgan bo'ladi? Shart bo'lgan bo'ladi. Uniki sharti, u jazosi qavm harramallohu alayhin nara. Buniki uniki jazosi. Endi jazo kelgan vaqtdagi o'zida pokanmaydigan ish vaqti. Ammo fil mazi bo'lgan vaqtdagi o'zida nima keladi? Ashda pokilish kelmaslik nima ixtiyor kelmasimi chu bo'ladi deb nima qildi? O'qandi shun kelmadi. Endi bu yerda bir odamiki guvohlik bersa. Ya'ni guvohlik bersa nima degan gap? Ya'ni u odamniki o'zi rasmiy qalbida u odam tasdiq qilib, ishinib, uningdan keyin og'izda desa degan gap. Tamam, og'iz desa bu shahodat bo'ladi. Şundan shahodat olgan bo'ldi. Mana bu odam o'zining qalbida rasmiy ishinib, tegi-tegidan, Uningdiki buni og'izda desa, nima desa? Allohdan boshqa hech qanday bir iloh yo'q. Muhammad alayhissalatu vassalam Allohning elchisi deb mushnaq degan bo'lsa, qanday qiladi? U odamni Alloh taolo do'zaxda manguchi qo'ymaydi. Ya'ni Alloh o odamga Alloh do'zaxni harom qildi. Ya'ni do'zax kirmaydi. Deganning o'zida qat'iy kirmaydi deganlik emas. Bu zohirda mush gap chiqadi endi. Zohirda mush gap chiqqandan keyin bir odam, ya'ni iymon degan nima? Ya'ni biz necha qator dedik? Ya'ni demak, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zi Alloh taolo tarafdan evatilgan bir payg'ambar bo'lgandan keyin bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana Alloh demoqchi bo'lgan iymon nima? Islom nima? Ya'ni Qur'oni Karim va Qur'oni Karimdagi ichidagi iymonga aloqador bo'lgan iymon va islom nima deganlikni tushuntirish nimasi va huquqi va. Shu huquqqa asosan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu huquqqa asosan nima qiladi? Payg'ambarimiz iymon bilan islomni, ya'ni din islomni nima qiladi? Tushuntiryotdi. Tushuntirib, tushuntirishdan necha qatim deyildi. Ya'ni ahvoli qarab har xil mazmunni tushuntirdi deb. Ana bir narsani tushunishda biz bir tarafdan tushunishga bo'lmaydi. Eng cho'ng xato chiqqan narsa mushu musulmonlarniki o'ttirsida eng cho'ng xato narsa mushu. Men mushu sababdan anadekin o'ttirida ixtilof chiqib, bir-birisiga mushta o'sh, bir-birisiga dushman holatga kelib, o'zimizdagi haqiqiy dushmanni boshqa yerga qilib kirib, o'z ichidan dushman izlab, bir-birimizni anadekin u undoq mundoq deydigan holatga kelib chiqishi har qanday bir masalalarniki o'zida bir tarafdan qolish. Ya'ni bir tarafdan degan gap, masalan, ma'nosi bo'lgan bo'lsa, mana shu narsaniki o'ziniki mana bo'lsa bir tarafga, ya'ni mana bo'lganda mush tarafga qarab turib, uniki ma tarafini shu ko'rmaslik. Uniki mush tarafdan boshqa qancha tarafi bor? 5 tarafi bor. Uniki masalan bir narsaniki 6 tarafi bo'ladi. Hammamizga ma'lum. O'ng, so'l, o'ng, so'l, oldi, oqi, 4. Uniki usti, taxti. Qancha bo'ladi ekan bir narsaniki? Men 4 parcha, 4 chasi desak, mana mushunda mana 6 xil taraf bo'ladi. Ya'ni islom din Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki iymon degan nima? Islom degan iymon tushunadigan vaqtning o'zida asos hadisi bo'lgan bo'ldi. Buningda endi shuniki murakkab bo'lganisi mavjud bir narsa. Iymon degan islom mavjud narsaniki o'zi, mas dumbuloq bo'lsin yoki to'rt burchak deb tushuniladi. Jazman dumbuloq desa, uniki tarpijik. Ammo 4 chas rasmiy bir yer to'xtaygan narsa bo'lgandagi 4 chas bo'lib qolgan bo'lsa, jazman shu dinimizningki, ya'ni iymonninki va islomniki 6 tarafi bo'ladi. U shu iymonniki biz bilgan bir tarafga qarab qolsak bo'lmaydi. Uniki 6 tarafga qarash kerak. Unidan boshqa zohir unda qaragandan keyin uning ma'naviyati bor. Uniki ichki tarafi bor. Uning ichki tarafiga qarab nima qilishimiz kerak? Uni qarab bir narsaniki o'zi shuni qarab ana hukm chiqarishimiz kerak. Ana deykinsa nima bo'ladi o'sha o'zida to'g'ri bir shaklda hukm qilgan bo'lamiz, to'g'ri bir shaklda tushungancha bo'lamiz. Bo'lmasa uchun bir tarafga qarab olsak, o'sha xatoning o'zini chiqqani shu. Shuning uchun Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana bir qancha oldi Kitobul Iymondan tortib endi 3-faslga keldik. Mana mushu jarayonda tehi bu hadisniki o'zi, mana Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rivoyat qilingan shu hadisniki hammasi jo'g'ilganlik emas. İymonga aloqador bo'lgan. Sahih Buxoriy, Sahih Muslim, Termiziy, Ibn Majah, Abu Davud, Nasai, mana Tabrani, Imom Ahmad, Muvatta Imom Malik, mana Imom Tahaviyniki Ma'anil Asar deganlik mushundaq kitoblarniki hammasidan, ya'ni iymonga aloqador bo'lgan hadisni akib bu yer degan emas. Shuning ichida muhim bo'lganligini u odam nima qiladi bu yerda devadi tehi. Buni tushundi. Unda bo'lganiki Payg'ambar alayhissalatu vassalam mana iymon degan nima deganlikda shunga. Ya'ni a bir hadisda ma mundaq deydi, in bir hadis mundaq deydi, in bir hadis mundaq deydi, islom degan nima deydi, in bir bir. Ya'ni bizga shu Qur'oni Karim, ya'ni Alloh demoqchi bo'lgan shu iymon degan nima, islom degan nima deganni Payg'ambar alayhissalom har tarafda tushuntirib, birdan iymonning ichiga amalni kirgizadi, birdan islomning ichiga iymonga aloqador bo'lgan narsani kirgizadi, birdan iymonning ichiga amalni xoli bo'lgan narsa, masalan hozirgi hadisimiz, iymonning ichida amal yo'q, amal yo'q. Buni nima deydi? Buni da bir odam qalbida rasm tas chiqib, mush og'iz deb qo'ysa, bu odam do'zaxga kirmaydi. Do'zax kirmaydi deydi. Bu hadis mana. Bu yer qaragan vaqtda shu ulamolarimiz, ya'ni iymonniki ustida bo'lgan ixtilofchi mushuni deydi. Ya'ni ahli sunna val jamoaning ichidagi asosan iymon degan nima bo'lsa, iymon tasdiq bil qalb va iqror bil lisan. Men mushu asos deymiz. Ammo amal shu, amal. Hozirgi yangi zamondagi, ya'ni muhaddis olimlarning ko'z qarashicha amal hadis mushtaq bo'lgandan keyin amal iymonning bir tarkibiy qismi deydi. Buni ular anladan keyin u amal uni qilmasa shu fosiq deydi. Ammo xavarij aş amalning o'zi iymonning asos tarkibining bir qismi, uni qilmasa bo'lmaydi, uni qilmagan odam kofir deydi Mu'taziladan xavarijlar. Hozir xavarij aqidasi nihoyat jiq. Jiq bo'lgandan keyin bir odam kichikroq bir shundoq to'g'ri bo'lmagan gapni shundoq qilamagan bo'lsa, yo qilib qo'ygan bo'lsa, olib boriblar bu dindan chiqdi kofir deyishniki o'zi mana bizniki mushu davrimizdagi bo'lgan eng cho'ng nima u baloy ofat. Baloy ofatniki birisi. Buni bilan men o'z ichidagi shundoq kichkina fikr o'xshamasligini olib borib, buni anadagi uni kofir, bunidan bu yerlik murtad deb o'ltirib, uning haqiqiy dushman bo'lgan boshqalar uchun qarab qo'yadi endi. Shuning uchun Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam hadisini biz zohiri qarasak, ya'ni bir odam nima qiladi ekan? La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb qalbidan mushtaq degan bo'lsa, do'zaxga kirmaydi dedi. Xo'sh, kirmaydi, rost kirmamda? Yo'q. Bu hadis bu yerda nima u? Bu yerda bu hadisniki o'zi mutlaq bo'lgan bilan boshqa hadislar bor. U hadisni bilan deyishni orqali bu hadisni sharhlab, shunga payg'ambar sallam ma gapni ma hadisi ma yer manda tushundirgan bo'lsa, yana bir tarafdan yana bir tushundirdi. Ya'ni u odamga Alloh taolo do'zaxni harom qiladi degan gap, ya'ni do'zaxda mangu nima qilmaydi, yuqorqi boshqa hadisga uni tatbiq qilsak, mangu qolmaydi. Ma'lum muddat nima qiladi? U masalan, o'sha u odamniki o'zi mana qalbida ishlabdi, og'zi debdi, deb qo'yib boshqa amallarni qilmabdi. Mana qilmagan bo'lsa, u odam agar tavba qilib, rasmiy ma dunyoda Allohga tavba qilib, boshqadan mana o'zini ruxsat boshqa qilgan bo'lsa, Alloh tavbasini qabul qilgan bo'lsa, u buchi zot u kirmaydi. U zot boshdan nima qilmaydi? Kirmaydi, boshdan kirmaydi. Ammo u odam ba'zi bir xatolik ishlarni qilibdi, qilgan vaqtdagi o'zida harom ishlarni qilib qo'yibdi, ammo u odam tavba qilmabdi. Tövbe qilmagan vaqtda o'zida o ishniki o'zi o odamniki ishi biz do'zax kirdi demaymiz. Ya'ni mangu qoluvchi demaymiz. U chog'da Alloh uchun mufavvaz. Ya'ni u dunyoda Alloh o'zi meni hukm qilib, agar xohlasa u odamniki shu qilgan ishniki o'zini nima qilib, afu qilib, hech qanday vaqtda do'zaxga akirmaydi. Agar xohlasa afu qilmay buni jazolash iroza qilib qolgan bo'lsa Alloh, u chog'da o'zida shu o'tkazgan gunoh qancha bo'lgan bo'lsa, qanchalik, men shunga asosan Alloh u odamni nima qiladi? U chog'ning o'zi jazolaydi. Undan keyin shu gunohniki jinoiy tugizib bo'lgandan keyin, undan keyin nima qiladi? Jannatga akirdi deymiz. Ma hadisniki o'zini mana nima deymiz unga? A boshqa hadislar bor, ana shu hadis orqali buni chu shundoq qilib tushunib andagi qilamiz. Qavvaqniki o'zida undan keyin hadisni tushundirgan bo'ldi. Mana bayon qilgan bo'ldi. Shuni uni to'g'ri tushunishga ega bo'lamiz. Agar bir odam ma gapni mushuni eslab olgan bo'lsa, bu hadis sahih. İmam Muslim rivayet qilgan. Buni hech qanday payg'ambar sallallohu deganda shak yo'q. Va Osman ibn Affan radhiyallohu ta'ala anhu qala qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men mata va huwa ya'lamu annahu la ilaha illalloh dakhalal jannata rawahu Muslimun. Osman ibn Affan radıyallahu ta'ala anhu rivayet qilindi. Dedi ol Osman, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamiki ölse o adam, o hal ol ki o adam bilidi. Şuniki cezben şen Allah'dan başka hiç qanday bir nima yo'q, ilah yo'q deganligini nima qiladi? Bilgan holatda, ya'ni o adam biladi ekan, bilgan holatda o adam ne qilib ketibdi? O'lib ketibdi. O'lgan bo'lsa bu adam nima deydi? Cennetga kirdi deydi. Mana hadis sahih. Sahih hadis. Mana İslam dunyosidagi mana ikkinchi xalifa, uchinchi xalifa bo'lgan Osman Affan radhiyallohu ta'ala rivoyat qilgan hadis. Osman radhiyallohu ta'alani Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamniki o'g'li ham xalifaniki uchinchisi bo'lgan adam. Ham uning ustiga bu hadisni mana bu eng sahih deb hadis qaralgan Sahih Muslim, İmam Muslim rivoyat qilgan hadis. Unda o'g'andikin bu hadisda nima chiqadi? Bu hadisda bir odam bilib qo'ysa. Bilsa degan gap, qalbi bilsa degan gap, uni og'iz demasin bo'ladi degan gap. Shundoq hamda og'izi demasimi, men bu odamniki o'zi og'izi demayla, o'zi qalbida bilib qo'ygan bo'lsa, mana u odamniki o'zi tehi la ilaha illallohni bilib qo'yibdi. Endi la ilaha illallohni bilib qo'yibdi, ammo Muhammad Rasululloh uchun yo'q edi. Chunki bu yerda yana la ilaha illalloh va yani Allah'dan başka ilah yo'q va Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi degan gapni bildi deymiz. Chunki nima uchun? Ma hadisning o'zida payg'ambar mana degan bo'lsa-mu, ya'ni boshqa hadisning o'zida bu nima bor? La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh, ya'ni Muhammad Rasululloh bor. Muhammadur Rasululloh mana ikki kalima bor. Shahodat kalimasi ikki kalima orqali bir odam nima bo'ladi? Musulmon bo'ladi. Bir odam Muhammad Rasululloh demay la ilaha illalloh desa musulmon bo'lmaydi. Unda o'g'an mushundaq hadis kelgan vaqt o'zida, ya'ni Muhammad Rasululloh yo'q ekan. Yo'q vaqtni voy hadis yo'q demaymiz. Ya'ni yo'q bo'lganning o'zi payg'ambar ya'ni oyati degandek har xil mazmunda tushuntiraman deb ashta tushuntirganda yoki uni degan bo'lsa, orliqda bir qancha raviy bo'lgani balkim unutilib qolgani va hokazo deymiz. Inshaalloh g'alat nimasi yo'q. Ammo biz mushundaq deb nima qilamiz tushunamiz, chunki bu hadis endi mutlaq bo'lgandan keyin yana boshqa bir hadis orqali buni nima qilamiz, uni qayd qilamiz. Qayd qilib andan keyin ya'ni La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb la ilaha illalloh deb to'xtab qolmay, uni qayd qilib, andan keyin Muhammad Rasululloh desa, bilsa deb mana nima qilamiz, uni tushunamiz. Tushungan vaqtimizda andan keyin to'g'ri nima qiladi, ma'ni chiqadi. Endi mushundaq bilsa deydi. Bilsa, endi bu yerda men mata. Endi men mata degan men hadisning teksti, men mushu matni mushu. Men mata degan fe'l shart deymiz. Va huwa degan vav hadiya va mubtada ya men vav hadiya jumla hali bo'ladi. Va ya'lamu va mubtada ya'lamu nima u xabar. Ya'lamu fil zimir fa'il annahu nima uniki maf'uli. Bo'ladi anna huruf mushabbata fil uniki ismisi la ilaha illalloh degan uniki jumla nimasi bo'ladi, xabar bo'lgan bo'ladi. La harf istisno nima, la harf nafi ilaha, la harf nafi jins ilaha uniki nimasi ismisi uniki xabari nima u mahsub. La ilaha mavjudun degan nima u xabar maqsud. Illa harf istisno Allohu nima mustasno. Ya mustasno bu yerda nima mufarraq. Istisno ikki xil bo'ladigan. Istisnoi muttasil yana birisi istisnoi nima mufarraq deymiz. Istisnoi muttasil degan nima degan gap, uni o'qigan bo'lsa endi qayta deyishdan keyin nimasi keldi? İstisnoi muttasil degan illadiki kelgan yiliqi mustasno uniki oldida bo'lgan mustasno minu deydigan bir narsa bor. U am bo'ladi. Uning ichiga kirdi degan gap. Ya'ni tutash degan gap bu. Istisno mufarraq degan bu bo'shtilgan istisnoki u yer istisno mustasno minhu deyilmagan gap. Uni ichiga kirgizilmaydi degan gap. Shu bu yerda ma Allohning a yiliq yo'q ilani ichiga kirgizmaymiz. Shu bu yerda illani g'ayri ma'nosi deyishimizning sababi shu. Mana mushtaq degan bo'lsa, u odam jannat kirdi dedi. Cennet kirdi dedi. Yani bilgan bo'lsa. Endi mushu hadisga qarab men o'limalarimiz bir odam ya'ni Allohningki bor bir ekanligini u odam qalbida ya'ni bilibdi. Uni og'zicha demabdi. Deyishganimiz yo'q, yoki to'salg'i yo'q, yoki nemisi yo'q. Mushundaq demayla, a mushundaq o'lib ketgan bo'lsa, o'shaning o'zida bu odamni mo'min deymizmi, musulmon deymizmi, demaymizmi? Buni o'ttirisida nima bor? Ixtilof bor. Ba'zilar deydi, men mushu hadis qassan bir odam la ilaha illalloh Muhammad Rasulullohningki ma'nosini qalbida bilib, u amalga oyat qilib qolsa endi. U odam qalbida bilib, ammo og'zi demagan bo'lsa-mu, men mushu hadis ya'lam degan, alim degan nima gap, bilish degan gap. Bilish qalbida bo'ladi, ruhiy dunyosida bo'ladi. Endi unda bo'lgandiki bu odamniki o'zi men mushu hadis bilib, ya'ni og'iz demasa degan gap. Demagan bo'lsa, shu ba'zi ulamolarimiz bu nima bo'ladi, buni da musulmon bo'ladi. Ammo u odamniki uni qandoq bo'ladiganligi, ya'ni musulmon bo'lib, ya'ni oxir u odam nima qiladi, o'shan o'zida davzaxdan chiqib jannatga kirdi deymiz. Ammo agar yana Alloh yana mufavvaz, agar xolis afu qildi, xolisa jannatga mana ma'lum muddat ko'ydigandan keyin o'shaniki o'zida uni jannatga nima qiladi, achqidi deymiz. Ba'zilar yo'q, bu yerda ya'lamu deganlikniki o'zidan bildi degan rasmiy jazman qalbida rasmiy bilib, mana dalil aqli naqli bilan, aqli bilan uniki mushu tilda desa degan gap. Tilda desa bu degan bo'lgandiki ma'nisini oyatisi tashrimini shariylab, zot iymon og'iz demasi uchun bo'lmaydi. Og'iz demasa o'shan iymon o'zi uchun mo'min, ne u mo'min degan bo'lmaydi. Bu shart. Shu qalbni tasdiq qilish, yana bir og'iz deyishniki o'zi bu ikki rukun. Bunu qat'iy demiş bo'lmaydi. Bu yer ya'lamu deganning o'zi ashta desimi payg'ambar hadisda bu yuqori boshqa hadis buni bildi degan gap, ya'ni dedi degan gap bo'ladi, ya'ni shohid degan gap bo'ladi. Unda o'g'ani shuni tasvirlaymiz, tafsir qilamiz. Unda o'g'ani bu yer ya'lamu degan dedi degan shahodat va degan gapga o'xshaydi. Unda o'g'ani deyish kerak deb ma gapni deydi, ammo bir odam bilib qo'yib uni og'iz deginilmay demay ya bir sabablarniki jahtidan deyish imkoni bor. U choniki o'zida unda o'lsa uni mana mo'min degan musulmon degan bo'lmaydi deymiz deydi endi. Mana mushundoq la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan holat o'lib ketgan bo'lsa, daxalal jannatda. Kirdi u odam nimaga? Jannatga kirdi. Ya'ni jannatga kirdi, do'zaxga kirmaydi. Jannatga kirdi degan nima gap? Utul jannatga kirib ketganlik emas. Ya'ni oxir nima qiladi? Jannatga kirmaychi qolmaydi. Deb manda Uyg'urcha milab manda ma'ni etsak, andan keyin boshqa hadisniki umum mazmuni bu to'g'ri ma'ni chiqadi. Ya'ni oxir, ya'ni jannatga kirmay qolmaydi. Oxir shu kirdi deymiz. Chunki endi yana boshqa hadislarga o'xshash ashta bir gunoh bir narsa bo'lib qolgan bo'lsa, agar Alloh u odam jazolash, ko'ydirish, u yerda azoblash, buni iroda qilib qolgan bo'lsa, ma'lum muddatda uni ko'ydirgandan keyin oxiri nima qiladi? Mana jannatga aqidi, akirdi, andan keyin jannatga akirgandan keyin do'zax mangu qolmaydi. Oxiri u yerda chiqib endi jannatga kirdi deb mana nima qilamiz? Uni da ma'ni etamiz. Van Jabir radhiyallohu ta'ala anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سنتان موجبة موجبتان قال رجل يا رسول الله ما الموجبتان قال من مات يشرك بالله شيئا دخل النار ومن مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة رواه مسلم. Cabir radıyallahu ta'ala rivayet qilindi. Dedi ol Cabir. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikki xislat var. O ikki xislat nimadir? Icab qiluvchidir. Uni jazman ikki narsa var, ikki narsa o yin bir narsani jazman uni qildirmaychi bo'lmaydi, uni qildirdi o ikki narsa deydi. O qavi desa Peygamber dedi bir adam ya Resulullah, hey Allah'ınki elçisi, nima ikki icab qilgan narsa? Yani ikki, yani sebep bo'lgan ikki narsa var. O narsa ikkinchi bir narsani rasmiy vujudga chiqadiganга mana o sebep bo'lgan omil bo'lgan narsa o nima bo'lsa mushtaq debdilar dedi. Endi bu yerda dedi. Degandiki dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamiki o'lsa o adam holatiki Allohga bir şey nima qildi? Shirk keltirdi. Mushundaq shirk keltirgan holatda o'lib ketgan bo'lsa, kirdi o adam nimaga? Do'zaxga. Va bir adamiki o'lgan bo'lsa adam Allohga hech qanday bir shayni shirkchi keltirmaydi. Mana shirk keltirgan holatda o adam o'lgan bo'lsa, o adam nima qiladi? Jannatga kirdi dedi. Mana bu hadisni yine İmam Muslim rahmetullohi alayh rivayet qilgan hadis. Endi Van Cabir'in radıyallahu ta'ala anhu degan yuqori atf deymiz. Ana qala zimir payil, pil zimir payil uniki yanida ana qala maniki maquli. Mana bu sintani mana hadisniki nimasi bo'lgan bo'ladi? Hadisniki asli teksti bo'lgan bo'ladi. Sintani bu degan nima o? Mubtada. Mujibatani u nima o? Xabar. Bu yerda sintani bu yerda nakir bo'lib qanday qilib mubtada bo'lib qoldi desa, chunki buningki sifati bor. Sifat u yerda nima u? Mahzub. U sifat qavu xislatani. Ya'ni sintani xislatani. Ikki xislat var degan gap, anda o xislatani uniki sifati bo'ldi. O'chaning o'zida mavsuf sifat bo'lsa, o'shani ma'rif bo'ladi. Taxassus, ya'ni nakirati xosliq aylanadi. O'chaning o'zida nima bo'ladi? O mubtadachi bo'ladi endi. Ba'zi hadisda isnatani, ba'zi hadisda sintani ba. Mujibatan degani nima? Mujiba, ya'ni avjaba yujibu ijob. Ya'ni ijob qildi, man jazman qilamiz bo'lmaydigan holatga akeldi, zo'rliq, majburchi ma ishni shu qildirishi qildi degan gap. Bu ijob bo'ladi. Avjaba, vajaba, yajibu degan vojib bo'ldi degan gap, uni qilmasa bo'lmaydi, zarur degan gap bo'ldi. Mana zarur qildi. A ikkinchi bir narsani vujudga chiqishga ma'nosi zarur bo'lib qoldi, zarur qildi degan gap endi. Unda o'g'ildiki ikki xislat qav. İkki xislat var deydi. Birisi iman, yine birisi nima? Şirk. Muş ikki xislat şu. Muş ikki xislat nasi var? Mana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana muşu iman bilan şirkniki, küfürniki özünü mana mushundaq shaklda tushuntiryotidi. Ba'zida ochiq oshkora deydi, ba'zida mana boshqa gapni deyish orqali, ya'ni u gapni osh narsa bildirilgan bir shaklda mana u sahobalarga nima qiladi, tushuntiryotidi. Mana o'sha tushuntirib, shu iymonni taqimi qalbga nima qilish, chingitish. Degandan keyin dedi bir kishi: "Ya Rasululloh, men mujibatani." Nima ikki mujiba? Ya'ni ikki ijob qilib, ikki vujudga ochadigan ikki narsa bor. U qa dedi. Degandan keyin, ya'ni kufr bilan iymon degan gap. Degandan keyin dedi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam: bir odam Allohga bir şey şirk keltirir ekan. Ya zatida, ya sifatida, ya ismida, ya rububiyeti deydi, hem rububiyet isim sıfatning ichiga kirdik zaten. Mushning ichida bir şeyga u odam şirk keltirdi ekan, u odam do'zaxga nima qildi? Kirdi deydi. Ya'ni do'zax kirdi deganning o'zidan bu yerda nima degan gap? Do'zaxga kirib mangu qoldi deymiz. Endi bu yerda ba'zi o'yla islomga mansub bo'lgan ba'zi firqalar, ya'ni mansub firqalar men musulmon deb o'ltirib, men mushu hadisni ba'zi bir hadisni oyat dedik ya, bir hadisni shu hadisin birini tutqu qilib deb, birini asos qilib qo'ysa xato ma'no chiqadi. Shunga ba'zi nimalar mushu hadisniki mushtaq hadisni tutib deb, ya'ni do'zax kirdi deganlidi, ya'ni do'zaxni mangu qilgan gap yo'q. Do'zaxga bir qator kirib chiqadi. Ya'ni mushunda bir e'tiqod odamlar bor. Ya'ni Alloh taoloniki bir kofir mushrikni do'zaxga akirib u jazolashi, u qandoq gap bu? Davomli zaman yo'q. Abadul abad mushat 60 yil, 70 yil ya 80 yil kofir bo'lib, u odam shundoq o'lib ketsa, uni amdi necha 100 million yil ashtaq bundaq azoblasa, qiynasa, bu adolatmi? U hamon men Alloh meni Rahman, Rahim bo'lganlik deb o'zi tushunib, mana u nima degan? Mening rahmatim, mening g'azabimni meni safaqat qildi degan hadislar bor. Anda o'g'aniki buni qarta yana mangu u kofirlar, mushriklar do'zaxda qolmaydi deydigan nauzubillah. Men mushundaq nimalar bor, firqalar bor. Men mushtaq hadislarni tutib oldim dedi. Ya bu yerda mangu degan gap yo'q. Mangu oxir kir degan gap, kir deganlikni mangu deganlik emas. Ma'lum bir qator kirib chiqqansa kir degan bo'ladi deb. Kirdi degan gap bir qator uning juz'izi shunday bir qator kirsa kirdi bo'ldi. Uni mangu qalam qolmani biz uqmaymiz deb. Ammo biz undaq e'tiqod qilib qolsak, bizningki e'tiqodimizni chatoq. Shunga har qanday bir kufr, shirk, mushrik, har qanday mushrik kofirning o'zi do'zaxga kirdi, u nima u mangu qoladi. Buningda nima var? Oyat va boshqa, ham boshqa nima var? Hadis var. Shunga hadisini şer'i deymiz. Mana hadisini payg'ambar Qur'oni Karim nima qiladi? Bayon qiladigan yana nima alohidlik bor. Va bir odamki, u odam Allohga hech qanday bir shayni shirk keltirmaydi, o'libdi. Bu yer shirk keltirmaydi, o'libdi deganligining o'zidan bu qalbiy ish. Ya'ni qalbida ishlab qo'ysa degan gap. Qalbida ishlab qo'ysa, shu murjianiki bir firqasi bor. Murjiani nihoyat jiq firqa. Buningki e'tiqodidan, bunun ko'z qarashicha bir odam iymon degan nima bo'lsa, iymon degan shu Alloh bor bir degan gapni Muhammad alayhissalom payg'ambar degan gapni qalbida bilib qo'ysa bo'ldi. Bilib qo'ysa u odam men musulmon bo'lib ketadi. Amal qilmasmi, og'iz demasmi cho'p bo'ladi deydi endi. Men mushundaq hadisni tutib olib, anadiki bular, ya'ni bir hadisni ya oyatni bir oyat tutib olib, shuni ezib ketadi. Shunga biz degandek, men mushluq aloqador bo'lgan har xildagi mazmun oyat hadisni andiki akilib, uni tushunib, selishtirib, uni yiliqi yomon maqsadimizda uni undoqqa, mundoqqa xatolik bor ekan demay, u hargiz xatolik yo'q zoti Qur'oni Karimda, hadis Rasulullohda. U xatolik o'ziniki aqlniki kamchiligidan chiqqan gap. Mana u odamniki o'zi mushundaq o'lgan bo'lsa, meni shirk keltirmay o'lgan bo'lsa, u odam jannatga nima qiladi? Kirdi. Hamon bir kun nima qilamiz? Hamon bir kuni, ya'ni jannat kirdi degani jannat uttu kirib mangu qoladi. Shundan biz oshtaqtab nima qilamiz? E'tiqod qilamiz. Ya'ni bir odam qalbida mushundaq nima qilibdi? Hech qanday Alloh shirk keltirmabdi. Shirk keltirmabdi deganlikniki o'zidan uni qalbida ishlanib, mana og'zi deb mushtaq qon bo'lsa, u odam amalni qilolmabdi. Amalni qilolmagan bo'lsa, agar Alloh afu qilgan bo'lsa, tavba qilgan bo'lsa, u odam o'sha tugaydi, jannatga shu mangu kirib u yerda qoladi. Ammo undaq qilmagan bo'lsa, deganimizdek, ma'lum muddat u do'zaxga kirib, undan hamon bir kuni ya'ni jannatga kirmay qolmaydi. Ammo jannatga kirgan odamda u yer chiqish yo'q. Do'zaxga kirgan odam mangu u yerda chiqish yo'q, mangu qoladi. Mana bu. Ammo do'zaxga bir qator kirgan odamniki o'zi mangu qolish yo'q. Ya'ni kufr, mushrik bo'lgan bo'lsa, o'sha o'zi mangu qoladi. Ammo musulmonlarning ichida osiylar, fosiqlari, tavba qilmay, mushundaq qolganlarniki o'zi masalan kishining haqqini yebdi, yolg'on gap qilibdi, bo'xton chaplabdi, qora chaplabdi, gap tushibdi. Mana musulmonlarning ittifoqi va birlik uchun ziyon harakat qilibdi, omonatni joyida saqlamabdi deganidek xato ishlarni qilish orqali shayton uni nima qilib hamda qiziqtirib, yaxshi ish qilding deb. Ashta qilib tavba qilmagan bo'lsa, u odam ma'lum muddat u yerda uchun nima qiladi? Do'zaxga kirib, agar uni qalbida iymon bo'lgan bo'lsa, uni og'zi degan bo'lsa, hamon bir kunicha jannatga chiqadi deymiz. Mushtaqcha ishimiz. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما في نفر فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أظهرنا فأبدع علينا وخشينا أن يقتطع دوننا وفزعنا فقمنا فكنت أول من فزع فخرجت أبتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حائطا للأنصار لبني النجار فطرد به هل أجد له بابا فلم أجد فإذا ربيع يدخل في جوف حائط من بئر خارجة والربيع الجدول قال فاحتفزت فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبو هريرة فقلت نعم يا رسول الله قال ما شأنك قلت كنت بي قال كنت بين أظهرنا فقمت فأبتعت علينا فخشينا أن تقتطع دوننا ففزعنا فكنت أول من فزع فأتيت هذا الحائط فاحتفزت كما يحتفز الثعلب وهؤلاء الناس ورائي فقال يا أبو هريرة وأعطاني نعليه فقال اذهب بنعلي هاتين فمن لقيك من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة فكان أول من لقيت عمر فقال ما هاتان النعلان يا أبا هريرة فقلت هاتان نعلا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثني بهما من لقيت يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشرته بالجنة فضرب عمر بين ثديي فخررت لستي فقولوا ارجع ارجع رجع يرجع ارجع يا أبا هريرة فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجهشت في البكاء وركبني عمر وإذا هو على أثري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك يا أبا هريرة قلت لقيت عمر فأخبرته بالذي بعثني به فضرب بين ثديي ضربة خررت لستي فقال ارجع فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عمر ما حملك على ما فعلت قال يا رسول الله بأبي أنت وأمي أبعثت أبا هريرة بنعليك من لقي يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشره بالجنة قال نعم قال فلا تفعل فإني أخشى أن يتكل الناس عليها فخلهم يعملون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فخلهم رواه مسلم. Va Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala rivayet kılın dedi o Ebu Hureyre bir tok biz oltuğucu bir tok Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niki etrafıda ve biz bilen baidi Ebu Bekir ve Ömer bir neferninki bir cemaatninki içide onu dedi ki Tudi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizninki oturumuzdan çoğu turup gitti. Aramızdan çoğu turup gitti. Pes onu dedi ki mene keçip gitti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizga çoğu keçip gitti. Keçip ketgandiki qo'rqdik biz shuki üzülüp qolgay ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden yakın tug'an yerda o'tib men oya berib xabardan üzülüp mushtaq qilishdan nima qildik qo'rqdik. Va nihoyat bek aloq zod bo'lib ketdik. Aloq zod qilib ketgan hammamiz qilib ketdik. Past bo'ldim men bir kishiniki birinchisi bo'ldimki aloq zodi qildi. Ya'ni qo'rqib jaza paza qilib bo'lib ketgan birinchi kishi men bo'ldim. Undaki chiqdi men talab qildim men Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamni hattoki keldim men bir tamg'a Ansar uchun bo'lgan bir tamg'iki u Bani Najjar uchun bo'lgan bir tamg'a uchun keldim. Past aylandim men shu tamdan nima qildim? Aylandim. Aya topamanmi shu tam uchun bir darvoza bir eshikni topamanmi deb. Past uni topolmadim. Past shu dog'ni qarasam bir eriq bor ekan, kirdi ekan u eriq, ya'ni tamniki qo'sig'iniki ichiga nimadan u nereden keldi o eriqning beshi? A sirtki quduqdan chu keldi, ya'ni karizga o'xshash. Rabi degan nima bo'lsa, Rabi degan jadval, ya'ni kichik eriqni arabcha Rabi deydi. Dedi Ebu Hureyre. Pes andikin ömlüdüm men. Pes andiki kirdim men. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niki kaşığa dedi Peygamber aleyhisselam, Ebu Hureyre sen Ebu Hureyre mi dedi. Degendeki dedim ben ya Resulallah desem dedi Peygamber aleyhisselam maşallah ne boldu degendikin şunu dedim ben men boğa ahvalını chu muştaqchu deb berdim dedim deb. Hani yani muştaq tengsizlik qilib ketdilar, qilib ketganimiz qo'rqib qoldik. Hozir dushman seni bir o'ltirib otamdikin suiqasd qilib deb muştaqni qilib qoldik, qo'rqib qoldik. Shunga mundaq sho'liq hammamiz qilib ketdik, jaza paza qilishib ketdik. Muştaq izlab muştaq birinchi bo'lib sizni keldim degan gapni deydim oxirgi sizni kelimsi. Endi bu yerda Abu Hurayra roziyallohu taolo yuqoriga nima bo'lgan bu atib bo'lgan bo'ldi. Mana qala bu zimir fail uniki zimira o Abu Hurayra yonidan demasami? Kunna degan apal naqs uniki ismisi yani na qo'dan degan uni xabar bo'ldi, havla rasuli zarb bo'lgan bo'ldi. Endi bu yerda Abu Hurayra bu helisniki o'zini buncha ola deyishi nima uchun unday deydi? Mushu voqeani aynan mana unutilib qolmay dedi. Bu bo'lgan voqea. U mushyab uningdiki yurakka, ko'ksiga, uningdiki mush voqeaning bo'lishi mushtaq tayoq yedim Umardan. Uningdiki mushtaq bo'ldi unda degandikin, ya'ni bu voqeaning o'zini unutilib qolmagan yerda mana bu degan yerning o'zida mana payg'ambar alayhisolatu vasallam degan gapning o'zi nima ekan, rost ekan. Deyish bu yerda bu yerdagi tarix ahvol bo'lgan qissaning o'zini bundoq deb qilish emas. Bu yerdagi shu yil payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki la ilaha illalloh dedi. Ya'ni la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb bu odam qalbida rasmiy tasdiq qilib, shundoq desa bu odam jannatga kirdi degan gap nihoyat muhim gap bu. Mushu gapni mana bu bo'lmasa bu gapni demagan bo'lsa Abu Hurayra yolg'on gap qildi deydigan bir ehtimoli chup qoldi. Va odam ko'ngli kashmay degan bo'lmaydi. Shuning uchun shu hadis inkor qilganlarning ko'pinchisi Abu Hurayraga nima qildi? Tuhmat qildi. Bu qandoq gap? Abu Hurayra hech qanday qilmasa taqi tarix nimani hijratning 7-chi, 6-yilmi taqi u odam musulmon bo'lsa, payg'ambar alayhisalomning qarshida 2-3 yil turib turib mushuncha hadis bayon qilib rivoyat qilamdi deb. Abu Hurayra roziyallohu taoloning qilgan rivoyatini nimasida 5-6 ming dona hadis rivoyat qilgan. Umum majmusi shunga jo'g'lanadi. Shu bu ba'zi odam aql qabul qila olmaydi buni. Qandoq gap bu deb mushu hadisning ustida gap qilgan odam buni bu Abu Hurayraga bakki nima qiladi? Bakki tuhmat qiladi. Bu qandoq gap? Bu ishni bilmaydigan odam tursa bu yodlagan yeri yo'q. Masjidniki oldidagi supida yetib qolib qolgan odamniki o'zi mushuncha olim bo'lib ketadi mushu rivoyatni qilib, bu qandoq gap bu deydi. Endi Abu Hurayrniki o'zining degan gapi bor. Meningki mushundoq hadisniki rivoyat qilishimga sabab mana shu Davs qabilasidan endi Abdurrahman Abu Abdurrahman ismi. Endi Davs qabilasi yerda musulmon bo'lib keldi. Ya yolg'iz. Ish nimasi yo'q. Men musulmon bo'ldim deb kelgandiki u yer yotgan yer yo'q. Shunga payg'ambar alayhisalomniki masjidni olib supa deydigan bir narsa bor. Shu yerda yetib qolibdi ekan. Shu yerda yetib qolibdim. Men payg'ambar alayhisalomdan davomli ayrilmaydim. Kechimi kunduz masjidni yana yetib qolib qolgandiki payg'ambar alayhisalom nima qildi? Hammasi. Chunki payg'ambar alayhisalomning masjidi nima uyimi masjidning chaplaqlik. Unda o'g'aniki nim bo'ldi, qay ish bo'ldi, qanday dedi, nima dedi? Mana oshni nima qildi? Ham payg'ambar alayhisalom yana duo qilgan. Seniki mana men osh deb shunda ichib shunda tuf deb qo'ydi. Shuni bilan men mush ishlarniki barkitib bu odam payg'ambar alayhisalomdan anglagan, bilgan, uqqan narsani unutib qolmagan. Men unutib qolmay, men mush holat qolgani uchun o'zi deydi. Qolganı deydi, qolganning turmushi vardı. Yani sahabenin hemmisi 24 saat Peygamber sallallahu etrafında muşundaqlı turmaydi. Onun uyi vardı, dehqonchiydi, chorvachiydi, tijoratchiydi. Ununki yani Peygamber sallallahu qishi davomli bo'ramaydi. Shu Ömer radhiyallohu taolo'nunki ikki bir nemisi var ekan, qarindosh. Birisi bugün basa Peygamber sallallahu qishga, yana birisi yana bir navbatlashib, andan keyin mushundaq qiladigan bir odat var ekan. Şuna Ebu Hureyre'ninki ma gapni deyishdiki sebepçi şu hamdi. Yine şunu bizim işimizde yine Ebu Bekir Ömer radıyallahu anh bati deydi. Yani çok katı zat mı çoğu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qancha en ulug' zat sahabenin içinde kim deymiz? 4 halife deymiz. Tamam mı? 4 halife. Muşu kişinin batı hatta Ebu Bekir Ömer dat batı şu nepernin içinde. Neper degen yani bir cemaat bir qancha kishiniki o'zini nima deydi arabchada neper. Manchi neper, anchi neper deymiz o şu. Undaki Peygamber sallallahu yüzü bizniki o'ttirimizni turib ketdi. Azhur degan zahruniki nemisi o cemisi. Zahrun degan nima? Zahrun deb kelsa dumba bo'ladi. O zahrun zuhrun desa peshin bo'ladi. Zahruniki cemisi nima? Azhur. Azhur. Yani bizniki dümbüllerimizin o'ttirisida degani, yani bizniki bir-birimizga mushta dümbimizni qilishmida o'ltirish bir dümbisini qilib o'ltirdi ya. Anda o andaki shu jarayonida mana Payg'ambar alayhisalom bizning oramizdan quvib ketdi degan gap. Abda yupti o deydi, yani kechikdi degan gap. Anda o andaki Payg'ambar alayhisalom bizga nima qildi? Quvib ketib bir yerga ketib kechikib ketdi. U kammidi deydi. Hemmimiz Ebu Bekir, hemmimiz batoq bir sorun etrafida dik qo'pib Peygamber alayhisalom bir yerga minib ketibdi. Ketgandagi shuni tura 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 kemmabdi-da kechikib. Shuna qanday qildik deydi? Va khashina ay yuqtata dunana. Va qo'rqdik biz shuki üzüldürülgey Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni bizning siz. Yani duni degan nima? Duni asli dana yani yakın joy degan gap bo'ldi. Yani shuki yani iqtata yaqtati o degan gap üzüldü, yani kesildi, yo'q bo'ldi degan gap. Yani qo'rqdik biz shuki kesilgan, üzülgan, yani o Peygamber alayhisalom xabari üzülüp, ya Peygamber alayhisalom üzülüp, ölüp ketib suiqasd bilan o'chan o'zida mana Peygamber alayhisalomniki payg'ambar ekanligini mana ko'ra olmay nima qilgan shu yahudilar nihoyat jiqdi. Shundoq suiqasd qilib, har xil o'ldirsam bo'ldi deydigan ashundoq nimalar o kishilardi. Hatto shu ishni qilgan. Yani qilmagan ish shu qilmagan. Endi bu chaniki o'zida buni nima uchun bu ish bo'ladi desa, endi Alloh taolo mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lish jarayonida mana u payg'ambar alayhisalomniki uyiniki atrofini muhofazatchi boqdi. Nima qildi? Qo'g'daydi kechimi kunduz. Ammo Alloh taolodan vallohu yasimuka minan nas degan oyat tushgandan keyin payg'ambar alayhisalomniki rivoyatida bor. Hey insonlar, mening endi uyimning atrofini qo'g'dish ketinglar. Alloh meni qo'g'daydi degan. Mana Peygamber alayhisalomniki bir nemisi bu? Möcüzesi. Hiç qanday bir qo'g'disi yo'q. U öyniki o'zi tehi hozirgi davrdagi uy emas. U degan bir 2 metr mundaq kelsa shu vaqtdagi öyniki shakli shu. Ya layda yoki ash xominiki daraxt mundaq yasab qo'ydigan bir uy. Eshigi shundoq oddiy. Besib kirish kiralaydigan gap. Men shundoq turg'un Peygamber alayhisalomni shundoq dushman jiq turg'un. Mana ash kofirni shu mushrik degan o'ziniki e'tiqod nihoyat mutaassib arablar degan. Shu o'zi xato e'tiqodini tillidi andoq qildi deb qilmagan ish qilmachu, qilmagan. Shundoq turg'un men Peygamber alayhisalom nima qilgan o'chaniki o'zida uni suiqasd qilib meni men o'ltiraman deyolmagan. Endi mushu oyat tushsa nima uchun sahobalar bundoq deb qolsa? Chunki bununiki endi shu vaqtning o'zida Peygamber alayhisalom oradan yo'qolib ketgandan keyin endi Alloh saqlasimi buni e'tiqodi yo unutilib qolganda yoki u jiddiychilikda yoki nimadir shuni hammasi aloqazodi bo'lishib bu nima ish bu Peygamber alayhisalom suiqasd qilib o'ltiryaptimi deyishib shuni ash holatcha bo'lib ketgan endi. Shuki kesilgan shu Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam ya'ni Peygamber alayhisalomning xabari bizning siz ya'ni bizning yaqin yerda turib undan uyutib ashuni Peygamber bizni yo'qolib ketdi. Ya bizning oramizda turib, yavash tarafimizda turib, andaki u Peygamber xabari shu mushta yo'qolib ketgan, biz bundan qo'rqib qoldik degan. Shuni bilan nihoyat aloqzod bo'lib ketdik deydi. Pazina degan. Jaza paza deymiz-ku endi bizning. Aloqzod bo'lib ketdik. Ya'ni uch qattiq cho'ng bir ish bo'lsa, hammadan nima qilishni qolmay aloqzod bo'lib ketdi. Shuni paziya degan gap. Uni degan Alloh zot bo'lib ketgandan keyin hammadan quvib ketadigan gap shu yani. Bu nima degan gap bu ha? Mushundoq muhim yerda tursa, muhim ishlar tursa, payg'ambar alayhisalom bu qandoq gap yo'qolib ketdi, gap uzab uzun ketdi deb. Ondan keyin shuni deydi, bu yilqi Abu Hurayra mana Alloh zoti bo'lgan kishiniki birinchi mantim deydi. Ammo bu yerda birinchi mantim degan bu yerda nima qilish emas. Bu yerda Abu Bakr Umar bo'lgandan keyin Abu Bakr Umar roziyallohu taolo anhu bu Abu Hurayradan bak Alloh zoti bo'ldi zoti. U birinchi darajada. Endi bu yerda bunday deyishniki o'zi Abu Hurayra o'zi yoki mundaq nima qilish emas. Hamma odam yani o'ziga tushsin, men birinchi bo'lgandim deydi endi. Bo'lgandan keyin shuni o'ylab chiqdim deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni talab qilib chiqdim. Mana xarajtu fil fa'il abdag'i hol jumla hol bo'lgan bo'ladi. Rasululloh degan uniki nimasi u maqbul. Abdag'iniki fil fa'il. Hatta ataytu. Mana Alloh zoti payg'ambar izlab, hattoki mushunda ya qolmay Madinaning ichidan, hattoki mana Ensar uchun bo'lgan Ensar qabilasi Ensarlarning ichidagi Bani Najjar degan bir qabila bor. Shuning uchun bo'lgan bir tomga keldim. Hait degan nima? Hata yahitu degan, ahata yo'l qo'rshib oldi degan gap. Tam, bu bag'ning atrofidagi qolmagan tamning o'zini arabcha nima deydi? Hait. Jamisi nima? Hitan. Li Bani Najjar degan Ensarda nima u? Badal. Ya'ni Ensar uchun degan gap, ya'ni kim uchun? Bani Najjar uchun degan gap bo'ladi. Ondan keyin men shu tamni nima qildim? Ondan keyin aylandim. Dara yaduru qala yaquludan bo'lgan ajvab nima u? Vavib yaqulu babida bo'lgan ikkinchi babninki o'zininchi shu mavzuniki. Dara yaduru qala yaqulu qultu deymiz ya durtu yani. Ondan keyin shu aylandim. Nimishqa aylandingiz desa, hal ajidu lahu baban. U tamga bir ish topamanmiki deb. Uni topolmadim. Yani qaraganda ya cho'ngmi, ya itivatdimi, ya bir tushdek bir narsa şey dedim. Bundaqmi ya darvoz yo'q, bir darvoz bir bog'mi bo'lmas. Balkim ya itikdi shu topolmadim degan gap, tushk degan gap, men ya tushk desam bo'ldi. Pas shundoq qarasam shu bilan bir nima bor, aylanib hech bir darvoz yo'q, ya cho'ngda olib berib bo'lamay. Shunda aylanib turib darvoz kip bo'g'ishlik orqali bir nima uchqishib qolgan gap, bir erik. Shunda qarasam bir erikka kirib yetib bu erik yiliqi nima degan tamninki qo'si, tamninki qo'sig'ining ichiga. Ya'ni tamninki yiliqi bog'cha, tamninki ya'ni bog'chaning ichiga, ichigaki shuni o'ttirsa kirib ketdi, beribdi bir erikniki o'zi. U nimadan edi u olsa sirtga chiqqan bog'dan. Ya'ni sirtga nimadan quduqdan. Ya'ni sirtqi quduqdan kirib kelib bog'niki o'ttirsiga kirib ketib bog'anligini nima qildim? Topdim deydi. Shunga bir bi'rin xoricatdan mavzu sifat. Ba'zi rivoyatda bi'ri xoricatdan. Ya'ni xorica degan qabilniki bir quduq vati, shu quduqdan keladigan bir eriq vati, shu eriq musha kirib ketib beribdi degan gap yoki. Endi bu yerda deydi, Rabbi degan gapning o'zi shu Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki zamonida, mana shuniki oldinlarda Rabbini nima deydi ekan? Bu yerda eriq deydi ekan. Ya'ni jadval deydi. Jadval degan nima? Eriq degan gap. Degandiki shuning bilan deydi Abu Hurayra paxtapazdu. Ihtapaza yahtapazu degan tulkiniki yilqi shu boqqa yo u ya bu yerga kirib qolsa mundaq o'milab turib, qo'sig'ini chaplab turib, mundaq mağanliqni, kirganligini ihtipaz deydi endi. Yani qo'sig'ini chaplab men u bog'chaga kirdim. Ya'ni kirdim men shuning bilan qo'sig'imni chapladim. Undagi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qishig'i kirdim. Kichik hamda eriq bo'lgandiki shuni nima qilib. Undagi dedi payg'ambar Abu Hurayra, anta Abu Hurayra dedi. Sen Abu Hurayrami dedi. Yani payg'ambar ko'rmagan shaydi, qaragan vaqtda jiroqdan ko'rib yoki nima qilib. Degandiki Abu Hurayra dedi, "Voy ya Rasululloh" dedim. Desam dedi payg'ambar "Ma sha'nuk? Nim bo'ldi?" Degandan dedim men, endi bu yerda Abu Hurayra'niki u yerga kirishi, asli Qur'oni Karimda mana oyat bor. Sizlar qandaq va iza daxaltum ya qachoniki sizlar bir uyga, shu mazmunda oyat qo'y. Qachoniki sizlar bir uyga kirmoqchi bo'lsangiz imomulloh, uni nima qilinglar? Izni so'ranglar dedi. Ruxsat so'ranglar dedi. Bu oyat bor. Ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki ham nimasi bor? Hadisi bor. Bir nima u? Bir axloq, islom dinimizning nimasi bu? Axloq bir o'lcham. Har qanday bir yerga kirgan vaqtda usib kirishga bo'lmaydi. U kufrniki, kofirning nimasi u? Qilig'i. Shunga ma kofirlar shundoq ana usib kirib, u yerda ayol var, nima qildi, bu kofir bo'lgan bilmagandan keyin bu odam emas. Endi biz shu har qanday vaqtning o'zida har qanday bir uyga, bir yerga kirishda u yani çekip ruxsat so'rab bo'lamdi bo'lmamdi deb nima qilamiz u chog'da kirimiz üsüp kirishga bo'lmaydi. Shuning uchun şoň olimlarning deyishicha balog'at yetgandan keyingi bolalarning o'zimi ota onasining uyga kirgan vaqtning o'zida qanday qilish kerak? O'sha ruxsat so'rab kirish kerak deydi endi. Endi bu yerda bundoq qilmabdi-ku desa, chunki bak oyaliqi jiddiylashib ketib, shundan u payg'ambar alayhisalom ayol bormi yo'qmi deb bor bo'lgan uqqan bo'lsa ruxsat so'raydigan gap, u bor ekanligini toza aniq uqib olmagandan shundan usibli kirgan gap endi. Shundan degandagi dedim men bertin sen ya Rasululloh bizningki oramizda edilar, undiki qub ketdilar, uniki bizga kechikib ketdilar. Shundan biz qo'rqdik, shundan keyinki shundan qo'rqdikki uzilgaysiz sizlar bizningsiz. Ya'ni bizningsizki biz mushada turibmi? Ya'ni biz hech qanday qo'g'diyolmay, uni qandoq qilolmaysan sahobalari. Mushundoq turib biz sizlar uzilib, yo bir suiqasd uchrab o'ltirib, mushundoq yana yeligar yeli ishlatib, mushtaq qilib qo'yishdi qo'rqdik. Qarsak uzun ketdi, yo'qolib ketdi, bir qancha soat bo'ldi degandan keyin mana shunga hammamiz mushundoq aloqzod bo'lib ketdik. Shunga birinchi aloqzod bo'lgan kishi men bo'ldim. Meni bu tamg'a men keldim, kelib mana o'milab cho'k kirdim, qandoqki tulkinim qandak, o'milab ashundaq qo'sig'ini chaplab, men mushtaq cho'k qandak. Men ma odamlar mening orqamda. Men birinchi yo'l boshqa yurib keldim, izlab yurib. Ammo boshqa odamning orqamda va ular o'zi bizi ketib qoldi. Sen izlab degandan keyin dedi payg'ambar, "Ya Abu Hurayra" deb menga o'zining ikki kashini berdi. İkki kashini berdi. Endi bu yerda bundoq bo'lishi payg'ambar nima uchun undoq bo'ladi? Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga vahiy tushgan vaqtdagi o'zidan oshkora holatda tushmaydi. Yo maxfiy, yo bir yerda tushadi. Tushgandan keyin balkim vahiy kelib qolgan bo'lishi mumkin. Vahiy kelib qolgan vaqtning o'zidan, ya'ni o'zini yeb qoladigan mushundaq bir ma'lum maxfiyroq bir yerda nima qiladi tushdi. Balkim o'shaniki o'zida bir vahiy kelgan bo'lishi mumkin. Shu u yerda, shu payg'ambar u yerda turib qolib, shu vahiy tushib bo'lg'ich oraliqda bir qadar vaqt uzab ketgan bo'lishi mumkin. Dedi payg'ambar o'zining ikki kashini menga berib, nima uchun ikki kashini berdi? Chunki hammada payg'ambar alayhissalom ikki kashini biladi. Bilgandan keyin menga demoqchi bo'lgan gapniki rost ekanligini payg'ambar rasmiy bor ekanligini, men bu gapning rost deganligini meni ishontirish uchun nimasi beradigan gap, bir kashini beradigan gap biz odatda bor-ku. Biz bir odamga bir odamni mana mundoq dedi deganligini uqtirish uchun u odamniki muhim, u odam biladigan bir narsa berib, mana akaldi, mana ko'rdingmi? Men mashada mashta dedi desa, ishonchli bo'ladi. Dedi Abu Hurayra, dedi payg'ambar, mening mana shu kashimni nima qilgan? Ba. Bu ish kashimda odamlar uchun qishiq bor. Kimiki sana men mushu tamniki oqisi san uchqatsa, ki u odam guvohlik berdi, uniki shuniki jazman Allohdan boshqa hech qanday bir iloh yo'q. Muhammad Rasulullohmi yo'q da u yerda. Mana mushunuga rasmiy qalbida guvohlik berdi degan gap, oyatda deganimizdek rasmiy ishilib ichidan tasdiq qilib rost borkan deb, undan keyin andiki tilida nima qiladi uni deydi. Men degan bo'lsa, ya'ni bu hadis mutlaq bo'lgan bilan, ya'ni boshqa hadisda Muhammad Rasululloh demiz bo'lmaydi zodi. Chunki musulmon bo'lish uchun bir odam la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh ikki kalima demiz qat'iy musulmon bo'lmaydi. Ammo bir odam la ilaha illalloh Muhammad la ilaha illalloh deb qo'ysa musulmon bo'lmaydi. Bu aniq. Shuning uchun bu hadis mutlaq bo'lgan bilan yana bir hadis orqali nima qilamiz buni uni qayd qilib uni sharhlaymiz. Mana mushundoq guvohlik bergan bo'lsa, o'ziniki qalbi bilan nima qilib, ash kalimaga o'zi qalbida ishongan holatda, mustaqim ishongan holatda u odam shu kalimaga o'ziniki qalbi. Qalbi yer qalbini bu yerda deyishadi, ishonish qalbida bo'ladi. Bu yerda qalbiniki deyishligi o'zi nima u ta'kid. Ya'ni qalbida rasmiy ishonibdi degan gap. Og'zimda deb qo'yibdi, bir ishonibdi, xiyol qilib qo'yibdi emas. Mujda degan bo'lsa, men ishongan bo'lsa, sen u odamga jannatga xush bishorat ber. Ya'ni jannatga kirib ketsan deb mujdachi xush xabar bergin dedi. Chunki mana sahobalniki mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishi mana mushu darajada. Endi payg'ambar ham, ha meni men yaxshi ko'rdi-ku, men bundoq odam bo'lgandik demang. Mana shu kishilarniki yaxshi ko'rish, Ashniki badiliga uni xush qilish uchun amaliyot rost bo'lgandan keyin nima bilan badi eng cho'ng qimmatli hammadan xush bo'ladigan jannatlarni badi xush bishorat berdi. Buni bilan uni nima bo'ladigan texmi xush bo'ladigan gap. Ya'ni mandaq payg'ambarga mandaq bo'ladi demdi. O yoqda men boshliq bo'lsam mandaq nima demaydi. Ondan bo'lgandan keyin fakana avval men laqitu Ömer. Ömer. Uçqaşqan kishiniki birinchisi Ömerdir. Ömer oldu deydi. Ömer degan akanniki nimasi o xabari. Shuni zibar o'qiymiz. Shu chaqda birinchi kishi kim ekan? Ömer ekan. Uni deykin shuni bilan o dedi Ömer birinchi bo'lib uçqaşqan bak amdi nima bo'lgandan keyin ma hatani alan ya Abu Hurayra bu ish kash nima kash bu degandan keyin dedim men bu payg'ambar alayhissalatu vassalomning ish kashi bu ish kashini mening bilan nima qildi? Evatdi. Nima deyapsan? Bir adamiki uçqatsam guvohlik berdi, shuniki jazman Allohdan boshqa hech qanday bir iloh yo'q degan guvohlik berdi. Men u kalimaga o'zining qalbi ishongan holatda, mustaqin, yaqin, ya'ni rasmiy yaqin degan iymondami yuqori hamdi. Mushuningda rasmiy ishlab ko'zi bilan ko'rgandek men Alloh bor deb ishlab mushundoq bir odam san nima qilib qolsa, mana uçqishib qilib qolsa, sen uningga men uni jannat bilan nima xush bishorat beraman degan men mushuni xush bishorat deb shon payg'ambar mushu yiliqi ikki kashni shon mushu manga berganti mush gapga isbot uchun ma ikki kashni berganti mama gap uchun rost degandi. Degandan keyin la ilaha illalloh deb qo'yib rasmiy ishlarga hammasi shunda qildi endi. Degandan keyin uning uchun bir qavm sahobalar bor. Shu ona bu qandoq gap deb Umar roziyallohu taolo iymon degan, iymon degan tasdiq, qalbi tasdiq ham tili deyish ham amal deydi endi. Bu nijot iymon bu zoti. Bundan tushunildi-da, tushungandiki shuning bilan Umar roziyallohu taolo deydiki, nima deydi u? Otcha kelib ana degan Umar roziyallohu taolo urdi mening ikki amchigimning o'ttirsa yurakka urdi-da mushuni ko'z birini. Urgandan keyin faxartu li isti. Men yiqildim mening oqamcha deydi. Istigan maqatni arabcha ist deydi. Listi desa ham bo'ladi, chunki istigan nima bu? Bu yilqi hamz mu'minniki, hamz vaslninki nimasi hamdir. Yuqori bir narsasi ulab o'qiymiz. Listi deymiz, isti demaydi, listi. Shuni bilan oqamcha yiqilib ketdim, birini uribdi ekan. Endi bu yerda jiq edislar jiq nima chiqadi, ma dars, ma edisniki o'zida. Bu yer qanday bo'ladi ekan? Mana o'ziniki ichidagi muhim bir odam bo'lsa, nim bo'lsang mayliti, deb o'zimizniki mas'ullari yo cho'nglari yoki munda bir odam bo'lsa, u qanday bo'lsa bo'lmamdi demang, davomli uni nima qilib turish kerak ekan? Uni uchun mana yo'qlab turish, uni xabarini izlab turish kerak. Bu sunnat bu. Hargiz undaq degan emas. Mana mushunda bir ish bo'lmaganligimiz uchun qanday bo'ldik? Bizniki boshlig'imiz, bizniki mas'ullarimizga ega chiqmaganligimiz uchun sahobalardek qanday bo'ldik? Sobit damolam tutib berdik. Tutbas hamma odam chavakchab qolib turdi. Qashqadan Ürümçiga olib bersak, shu turmug'i nima mashinaga arvoq solib, hamma odam o'qib turib, hech qanday odam qarshi chiqmadi. Hech qanday qarshi chiqmadi. Bizning boshlig'imiz dem, u demadi, unda bir ong bo'lmagan ekan. Unidan boshqa har olimlarimiz mushtaq xorladi. Unda yo'qab turmug'i muddatsiz kesyapti, etyapti, o'ltiryapti. Buni olib turib, shundoq cho'ng olimlarimiz, cho'ng kishilarimiz egichi chiqmadik. Chiqmaganda qanday qo'ldandi? Mushodat qoldik. Meni mali qanday bo'ldi? Mana sahoba degan shu. Sahoba jil farid degani shu shu. Mana bular payg'ambar alayhissalatu vassalom shunda egi chiqib, ya'ni yo'qolib ketkishi tura olmay mushtaq qilgandan keyin shundan nima bo'ldi bular? Mana rasmiy sahoba bo'ldi. Buni mukofotiga erishdi yani. Agar biz bu shu vaqtning o'zida shu ishni qilgan, shu Cumhuriyet inqilobi, Islom Cumhuriyetini qurgan, qurgan ash odam egi chiqqan bo'lsak, bizga mukofot nima bo'ldi hozir? Bizning mana shu vatanimiz bo'ldi, mustaqil joyimiz bo'ldi. Buncha xor, zabun, vayronchi bo'lmaydi. U dunyodagi ish beka-beka o'ziga kelmay sabab bilan bo'ladi. Undan boshqa men Umar roziyallohu taolo anhu mana bu ustozniki o'rnida unda o'g'aniki mushundaq bir ishlar bo'lib qolsa, uqmaydigan bo'lib qolsa, u chog'da adablab qo'yish nima ekan, u durust ekan degan gap endi. Deb endi Umar roziyallohu taolo anhu deydiki, Ebu şunu yakılıp gittim dedi. Yakılıp gitip yakılıp ketken Ömer Hazretleri dedi. İrci ya Ebu Hureyre. Qayt Ebu Hureyre. Dedi dedi. Korkup dedi demdi. Degende ki makul da korkup peygamberim kış qaytdim. Fe'eceştu bil bukain. Pes anladı ki nime kıldı? Ümid edim. Yani biz Uygurcuda kişivanın yüzü apısı kalıp biz korkutup ne bassa korkutup ancak ne kılını yugurib kelsa apısı eslatib atsı eslatib buna yig'ilganligini o'zini deymiz, umid deb yig'ildi deymiz ya. Pes umid edim men yig'lash bilan. Yig'lashdan umid edimki shu yig'ilgan holatda iltijo qilib, shu payg'ambar qish kirib, shuni uni shu urgandan keyin deb bo'lolmay payg'ambar qishga shundaqcha qaridim. Va mindi meni Ömer radıyallahu ta'ala. Rakibe degeni mindi degan gap, ya'ni ergashdi manga Ömer. Ya'ni ergashdi degan gap, mindi degan gap aqimdillah Ömer radıyallahu keldi degan gap. Ya'ni aqidillah. Va shundoqla Ömer mening oqam degan, izim degan deydi. Mening qadam izimim shundoq besibla oqida kip bo'g'ichi shu, o kip bo'ldi. Kip bo'lib dediki payg'ambar alayhisalom, "Malaka ya Abu Hurayra, nim bo'ldi endi sana Abu Hurayra?" degandan keyin dedim men ushqashdim Ömerga. Ushqishib shu Ömerga sen evatgan narsani men xabar berdim. O qati kimiki o'zi qalbi bilan rasmiy la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb rasmiy 100% ishinib qalbida men mushundaq qilgan kishilarga sen jannat qo'shib bishorat, jannat kirsan da degan gap shu-ti. Mana mushu narsani xabar bersam urdi emasmi bu Ömer? Meniki ikki emchigimniki o'ttirsiga bir urmoqligi yiqilib ketdim men meniki qo'ng'imcha, ya'ni oqam yiqilib ketdim emasmi? Mushtaq uryapti emasmi bu otcha kelib? Degandan keyin payg'ambar alayhisalom irja, qayt, men degan narsaga nima qil. Degandan keyin dedi payg'ambar alayhisalom, ya Ömer, ma hamalaka ana ma fa'alta. Sen qilgan narsani nimisini ko'tardi? Ya'ni sen bu Abu Hurayraning urushga nima sababchi bo'ldi? Dedi. Hamala degan nima degan gap? Hamala degan ko'tardi degan gap. Nima onda bir narsa ko'tardi, u seni onda bir narsa qilding. Qilgan narsangni seni ko'tarib, ya'ni uni urushga sababchi bo'lgan narsa nima u? Dedi. Degandan keyin dedi Ebu Ömer radıyallahu ta'ala anhu, ya Resulallah bi ebi ente ve ummi. Ey Allah'ın peygamberi, enti mefdiyun bi ebi ve ummi degan gap. Sizlar meningki atam va opamga sizning bo'lsa, meningki sizga mening va meningki atam va opamni nimaga pido qilaman. Pido degan nima gap? Qutuldiraman. Ya'ni atamni men opam bilan atamni berib, mana sizlarga zarar qilgan har qanday bir ish bo'lsa, men sizlarga berib, men sizni nima qilaman, uni qutuldirib olaman. Chunki men sizni atamdan, opamdan bakchu yaxshi ko'raman. Bu diniy nima yaxshi? Men yaxshi ko'rish degan bundoq bo'ladi endi. Men shundoq qilgan zot ya Rasululloh deydi. Unda bo'lgandan keyin mayadiki endi bi abi anta va ummi degan gapniki o'zi, ya'ni anta mabtiyun bi abi va ummi degan gap endi. Shuniki nimasi o? Mubtada xabar. O'shaningizda bi abi degan jar majrur mutaliq mahsub bo'lgan bo'ladi. Va ummi degan abiga nima o? Abiga nima atfi. Ebası Aba aya sen Ebu Hureyre'nin ikki evatib ve ikki evatib kimiki la ilaha illalloh degan gapga guvohlik bersa, o'zining qalbi bilan ishilib, mana shunda bir odamga uchqishib qolsan, sen u odamga jannat bilan xush bishorat ba deb, seni mush ikki yoshni berib, mushta da deb, mushta deganmi dedi. Degandan keyin shuning bilan dedi payg'ambar, ha, men shunday qildim dedi. Degandan keyin dedi payg'ambar Abu Ömer radıyallahu ta'ala fala tafal qilmasala. U la ilaha illalloh Muhammed Rasululloh deb qo'ygan odamning o'ziga rasmiy dilda nimasi qalbida rasmiy tasdiq qilib, u jannat kirib ketsizlar degan undaq gapni shu hozir demay turgan bo'lsa. Chunki men qo'rqinman shuki tavakkul qilgan, tayinib olgan odamlar shu gap keladi. La ilaha illalloh Muhammed Rasululloh tayinib olgan amalchi qilmagan. Men buni qo'rqaman. Ya'ni murjiya bo'lib ketgan demoqchi endi. Murjiya degan firqa bor hozirgi, xatar. Nima hozirgi? Muşu insanlar cəmiyyətdəki insanlarnınkı şu namazı oxumayvatqan, çıxmayvatqan, muşundaq hicab qılmayotgan, yəni əhkamlarını qılmay, mən musulman deyib durvatqanlar kim o? Muşu. Murciə deyimiz muşular. Əməldən xani, əməlini keçikdirib qılmasaqmı, bizim qəlbimizdə imanım var. Şuna deydi o. Ağzım la ilahe illallah mən yaxşı mümin. Mən namaz oxuyub, qayda namaz oxuyan adamnınkı üzü qarab bax. Yəni andaq qıldı ekan, mındaq qıldı ekan deb əmdi. Mən bunu da qorxub qaldım mən dedi. Bu yerdə Ömər radiyallahu ta'ala'nınki bu yerdə hər güz Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ninki a işqa hər gün qarşı çıxqanlıq emas. Bunu şuna düşünüşümüz gerek. O peyğəmbər peyğəmbər, Ömər Ömər. İkisi mən asman zemin oturub fərqi var. Lakin Ömər radiyallahu ta'ala özünün fikrini dedi. Fikrini degan vaqtdagi o'zida har giz xato emas. Amma Peyğəmbər sallam söz degan vaqtning o'zida rasmiy nima qiladi u? Vahiyni so'zlaydi. İn huve illa vahiy yuha. Allama şedidul quva ma yantiqu anil hava in huve illa vahiy yuha degan nima oyat var. Endi shundoq bo'lsa, inson bo'lgandan keyin ba'zi bir narsaniki o'zini mundaq bir deb qilish mumkin. Bunichu uniga deb agar to'g'rimi xatomi bu deyish orqali o'qib olish nima u? Durust. Nima u durust? Men shu jihatdan Ömər radiyallohu taoloni payg'ambar sallam gapni shu degan. Degandan keyin odamlar ma gap tayinib oladi, amaliyotda tayinib oladi. Texi bular texi endi musulmon bo'lganlar var, bir qancha texi yangidan atrofda texi bu tarixiy hijrining 7-8-yil bo'lgan voqea o'xshaydi. Qarag'anchada Abu Hurayrniki musulmon bo'ldi 7-yilg'ida hijratdan keyin. Shu vaqtning o'zida texi uniki voqea bo'lgandan keyin, uni shu oraliqda anidan Andaki Məkidən, Mədinənin ətrafında qəbildə hə, türküb-türküb də yenidən musulman bo'lgan vaqt. Əgər ular mush gapni anglab qolsa qanday bo'ladi? Ha, biz degan shu la ilaha illalloh desak bo'ladi ekan-ku, namoz o'qimasam bo'ladi, zakot bermasam bo'ladi ekan-ku deb, andaki bular amalda nima qilib qoladi? O'channing o'zida xoli yub qoladi. Bu to'g'richu emasdi degandagi payg'ambar sallam ondan uni taxallihim ya'malun. Ondan ondan ey ya Rasululloh ularni xoli qilib qo'yibsizlar. Amal qilsin ular. Xalla yuxalli tahliyatan deydi. Ya'ni xala degani nima? Beka. Ya'ni bo'sh qil degan gap. Ya'ni uni uchun bo'sh qo'ysizlar. Uni hech qanday aralashmash, shu amalni qilaversin, uni amal uchun qilsin. O gapniki o'ziga esibchi turvamisin, amalni uchun qilsin ya Rasululloh degandan keyin men ama umid qilib, orzu qilib dedi endi. Degani payg'ambar sallam dedi, "Taxallihim." Ana Abu Hurayra dedi ma gapni. Unda uni Abu Hurayra undan olsa ularni uchun quyvat. O gapni uchun dema. Dedi dedi. Endi demedi deb bu gapniki o'zini Abu Hurayra radhiyallohu taolo nima bunday deydi? Chunki hammamizga bo'limi, hammamiz bilamiz. Payg'ambar sallallohu bu gapniki o'zi bu yerda shu zamondagi insonlarga maxsus, xos. Buniki nimasi? Bu xos bo'lgandiki faqat u insonlarga qarta demagan bu demaslik bo'lgan bo'lgandan keyin u insonlar rasmiy iymon etib, rasmiy nima bo'ldi ular? Musulmon bo'lib iymonning nimasi amal bo'lmasa bo'lmaganmi o'qib bo'ldi. O'qib bo'lgandan keyin andiki Abu Bakr, Abu Hurayra radhiyallohu taolo o'ziniki shu umrda Abu Hurayra ana necha vali bo'ldi. Mana mushundaq shu vaqtning o'zida mush ilmni yuqib qo'y, mana yushirib qo'ysam bo'lmaydi deb payg'ambar sallamniki shu hadisini amal qilib, undan boshqa ballig'u anni va oyat degan hadisi bor. Men ilmni nima qilish kerak, yetkazish kerak. Hadisni yetkazing degan. Mana hadisni yuqqan bo'lsa, hadisni bilgan ilmni demak u odam demagan bo'lsa, yurgan mushu yiliqi o'tdan yurgan selim degan hadislar bor. Buni biladi. Anda o'g'ani gunoh bo'lib qolmasin deb shuni oxirgi umrda buni uchun deydigan gap endi. Chunki iymon nima, islom nima, amalim hamma bilib bo'ldi. Bilib bo'lgandan keyin u yangidan iymon etadigan unda bir holatchi unda yo'q. Unda o'g'ani unda bir qo'rqinish yo'q. Andan keyin bu hadisniki bu voqeaning o'zini men Abu Hurayra radhiyallohu taolo mushtaq debdi, buni qoldi uqtiryapti demdi. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم مفاتيح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله رواه أحمد. Muaz bin Cebel radıyallahu ta'ala anhu rivayet kılındı. Dedi oğlum Muaz, dedi men üçün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetindeki aşkçıları la ilahe illallah deb guvalıkçı bir iştir. Dedi, dedi. Benim bu hadisini İmam Ahmed nima qildi? Rivayetçi qildi. Endi ma hadisdan cennetninki aşkuşları. Mepatih degan nima? Cemi. Miftahunun nimasi? Jamisi olgan bo'ladi. Miftah degani nima? Uyga kiradigan ochquch. Unda bo'lgandan keyin jannatniki ochquchili. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh shu. Mana bu jannatning ochquchi, mana mushu jannatniki ochquchi orqali qandoqki uyga kirish uchun nima sababdi? Mana shu yerga ochquch sababdi, andoq bo'lgandagi jannatga kirish uchun nima sabab? Mushu la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan gapni rasmiy u odam ishlab tasdiq qilib, mana shuniki muqtazosi bo'yicha amal qilsa, andaki nima qiladi u odam? Jannatga kirdi deydi endi. Ya'ni demak, mana bu la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh payg'ambar mushundoq nima qildi ham tushundi deydi. Jannat kiramiz deysiz, jannat kirmoqchi bo'lsangiz, men la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan shu jannat ochquchi shu. Unda bo'lgandan keyin yana boshqa yerda deydi yana. Bu yerda ochquch deganninki nimasi bor? Bir qancha tishi bor. Tüp-tüz olmaydi. Ochquchniki har xil shakl bo'ladi. Bu amallar nimalar? Jannatning ochquchi degan gapning o'zidan shu ochquch faqat la ilaha o'zi emas, uniki yana bir qancha nimalar bor? Mana to'rt nima bor? Asos amallar bor. Namoz, zakot, ro'za, haj va undan boshqa qolgan amallar chu bor. Shuni birlikda andaki nima qiladi bu? Ochquch hosil. Shunga bu yerda jannatning ochquchilari dedi. Ochquchlari bu yerda uniki jamisi la ilaha illalloh mufrad dedi. Chunki ochquchlik bislari jiq. Amal jiq. Amallar jiq bo'lgandiki shu e'tiboridan bu amallarning o'zi jannatning mana shu amallarning o'zi jannat nima qila ocha oladi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh o'zi ochquch bo'lgan bilan uniki nimasi yo'q, noit bislari, ya'ni tishlari jiq demakchi endi. Jannatdagi ochquchlari shahodat degan mapa degan jami bo'lgan bo'ladi. Muzabzal mubtada shahadatu xabar muzabzal xabar mufrad bo'ldi. Masalan nima degan gap bo'ldi? Masalan er-rijalu qoimun. Bu durustmi? Er kishi, er kishilar tug'uchidir. Ya'ni qoimuna deyish kerak. Ammo qoimuni shahodat, shahodat demak, shahodat deb jam'i keltirishi nima? Mufrad keltirish nima uchun? Chunki la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh o'zi bir jins bo'lgan, uning ichi jiq nimalar bor? Mana ma'naviy tarafdan jiq juz'iylar bor. Mana shu e'tibordan nima qildi u yerda mufrad keltirishim uchun bo'ldi deymiz, deydi endi. Mana bu hadisni Imom Ahmad rahmatullohi alayhi nima qildi? Rivoyat qildi deydi endi. Ya'ni jannatga kiradigan narsa nima ekan? La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh ekan. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Dersimiz mushayklik bo'lsin.